Nessun giornalista, nessun giornalista Non avete il diritto di riprendere, fuori, fuori La persona non è pubblica, prego Mi devi far arrestare, stanno arrestando mia madre Faccia questo conto, se vuole pure che mi fai il mio arre Lei ha ragione, allora, vabbè faccia, faccia Ci penso io, no, no, aveva detto la facevate entrare dentro La facevate entrare dentro Non si sta aprendo il piede Eh, aspettiamo che si apre Deve stare calmo Posso stare davanti a lui? Deve stare calmo, perché siamo tutti quanti calmi Io il primo sono calmo In modo che facciamo pure mani Guardate che non ce n'erano, vero? Non ho capito Non ce n'erano, sono arrivato Io starò con lei Ci sono altre ore, ora ci sono Vergognate Mi faccio arrestare, glielo dico Ah, lei si è stato tranquillo Dico, mi sta minacciando Mi faccio arrestare io, mi minaccio io da solo Ascolti, ascolti No, Giulio, aiutami fino tu, però Tranquillo No, non gliela faccio fare Eh, ma, ce n'erano fino a mandare Io la faccio fare, l'amore Eh, ma, ce n'erano fino a mandare Ma, ce n'erano fino a mandare Ma, ce n'erano fino a mandare Ma, facciamo, compliciamo le cose Ma, facciamo, compliciamo le cose Giulio, ho le cose dentro Mi ho prende le cose dentro Eh, adesso io con mia madre, va bene Eh, adesso io con mia madre Eh, fa una cosa Chiudi lo scortello No, no, no Ma, chi non è? Entro, entro Entro, entro Vai un po' più indietro Non è spavoloso Qua dentro non possono riprendere Qua c'è il diritto di bravo Qua dentro Non lo fanno Ti vi do la scena io però Ve la do io Tranquillo Tutti i campi Regognatevi